Bhatani mawethu, mandigawule ndiwarhuqa ukwenjenje. Isiphononongo sethu sesithandathu sanamhlanje sizobe sihlalutya udabi phakathi kwemasisi kunye namajoni omzimba. Intsusa yebali lethu lihamba ngolu hlobo. Unontyityambo norhwayo oneminyaka emithandathu uhlala kwilali encinane encurha kwidolophu yaseCofimvaba eMpuma Koloni. Le ntwazana ihlala kunye nomakhulu wayo unomzuzu norhwaye oneminyaka engama-82 ubudala. Unesifo somhlaza esichaphazela igazi, ileukemia kunye noxinzelelo lwegazi, ihypertension. Umama wakhe unokuthula norhwayo watshipela kwelaseKapa. Kwiintsuku ezintathu ezidlulileyo unontyatyambo uye wabonisa iimpawu zokugula ezizezi, ubushushu, umqala obuhlungu, ukudumba kwamehlo kunye nokhohlokhohlo olomileyo. Umakhulu wakhe uye wamsilisa umhlonyane ukuze anyange iimpawu zobushushu. Kuthe kusuku lwesine waphuma irhashalala ebusweni, uye wacinga ukuba unenyongo walandula ukumnika ikhala ukuze aphelise iintshulube. Ikhi ikwilali yesithathu ukusuka kuleyo bahlala kuyo, ekumgama wama-26 weekhilomithazi. Isebe lezempilo eMpuma Koloni linikezela ngoonontlalo kwiilali ngeelali kwabo bangakwaziyo ukuziyela kumaziko ezempilo ukuquka abantu abadala. Ngethuba oonontlalo abasuka kumaziko ezempilo besenza utyelelo lwenyanga, omnye kubo uye waqaphela ukuba impilo kanontyatyambo ayiginyisi mathe. Uye wagqiba ekubeni abathathe bobabini abase ekliniki ukuze bayokufumana unyango olufanelekileyo. Kuye kwafumaniseka ukuba umntwana unesigulo imasisi, baze bagqithiselwa kwisibhedlele esikude kufuphi kuba benamajoni omzimba asengozini. Bayadibana kwiofisi kagqirha uVan Wyk kwisibhedlele iFrontier. Umakhulu unemibuzo malunga nokuxilongwa komzukulwana wakhe ngesigulo imasisi. Makhulu norhwaye, umzukulwana wakho unesigulo esosulelayo imasisi. Singasithintela esi sigulo ngokuba umntwana afumane isitofu semasisi. Kuba sijongene nesimo esintsokothileyo kuyanyanzeleka ukuba sinigcine apha esibhedlele wena nomzukulwana kangangeentsuku ezili-10 ukuya kweyi-14. Senziwa yintoni gqirha esi sigulo? Intsholongwane ebangela imasisi ifumaneka empumlweni nasemcaleni kulowo uthe wosuleleka. Xa umntu onale ntsholongwane ethe wathetha, wathimla okanye wakhosela engazugqumanga, umntu okufuphi uyafunyanwa ngamathontsi amancinci osulelayo ze osuleleke yile ntsholongwane. Izosihlalisa ixesha elingakanani apha gqirha? Unegcina ubuninzi beeveki ezimbini. Emva koko xa impilo yenu isiba ngcono siza kuninika isitofu esithintela intsholongwane ze sinijonge kangangeentsuku ezi-5 ngaphambi kokuba sinikhulule nihambe. Njengomntu wesintu mna mntanam, kwaye andikholelwa kuzo zonke ezi zinto zamakhumsha. Ndifuna ukwazi kuzokwenzeka ntoni kum nomntwana xa singasithathi esi sitofu. Makhulu, izitofu azenzelwanga ukuba zinibulale, koko zenzelwe ukuba zinyange izigulo ezinobuzaza. Imasisi yintsholongwane esulela ngamandla kwaye inobungozi. Abantu abahleli benamajoni omzimba abuthakathaka abanezigulo ezingapheliyo, le ntsholongwane iyakubatshabalalisa. Abantu baye bafumane usulelo lwendlebe, ukuhambisa, ukudumba kwengqondo, i-encephalitis ngokwamakhumsha nolosuleleko lwemiphunga, inyumoniya. Siyacebisa ukuba nisithathe esi sitofu ukuze nincedisane namajoni omzimba ukulwa intsholongwane. Eneneni, ulwazi oluncinci luyingozi. Ndiyabulela mntanam.